Swrang salo Mongia kami RD block bai khopjak South Gokul Nagar bisini 3 number ward o bosor puilani rega khlai thani o Tipra Mothani adongrok phaiwi kebeng phaiwi BJP ni adongrok bai urpate laikha. O urpate laimungo koktwma sai manhorkha Tipra Mothani adong Nobodip Debbarma bupha Modon Debbarma ni twi dulmung baino o kebengmung khlaijago hwnwi koktwma kasai phaikha. Nirok nai tongdi choya kwrwi chini thinangni mangplikno. Tripura rajyo. Bangladesh ni dono. Tripura rajyo mo. Oke, kaisa se dabi, dabi tisadi, norok bo tisadi, chwng bo tisai tongo. Village council khaidi di kam bai kha. Village council, village council tabuk da, tabuk da khaidi man khaidi di. Khaidi di. Khaidi di age bai kha. Ora.